Mantju ütles , võtab niimoodi värts ja värts . nii et terve põrand on piima täis , aga tema nägu on puhas vähemalt . jah , tema sööbki niimoodi . põrand puhtaks ilusti tubli . ja niimoodi ja sedasi ja tubli , tubli petu ja . et see muhaväärne värk . ma arvan , et näed esimest korda , et kõik need asjad on käpaga piinu , ma siin kuulsin seda . meie loomad söövad kõik niimoodi ju . no muidugi viisakad käsid , ikka tuleb viisakalt süüa , noa ei tahtnud , aga noga tahtnud ei anta . sest teraliistu ei tohi väikestele loomadele kätte anda . saad käpaga võtta . meie kassid söövad küll niimoodi . ja see Brailli kass siin majas , kes niimoodi sööb . Nüüd ta pani tähele , et me nägime , kuidas ta sööb , nüüd hakkas kassi teesklema , nüüd sööb . ja nüüd ta vaatab , et nüüd lahmiks ruttu ära , et võimaks vaata endal lõug tilgub piimast , noh . ta oli üksi pännis , terve nägu on tal piimapritsmeid täis seal . ta läks nägu pidi sisse enne piimakaussi , hea manti antakse , noh . nii . see on vasakukäeline , no jaa , vasakukäpaline , noh . vaata , kui palju parem  huvitav komme jah , see nagu . ei , Marge kass teeb niimoodi ja . vaata , see on nägu , nüüd habet tilgub piim alla endal , no laku sealt kausist ja võta , noh . vot niimoodi jah , nimpsu-nimpsu jah . nimpsu , või noh , habet tilgub piimast . käpa ka nüüd ka , piki-piki , käpa ilusti  niimoodi käpa-käpa , tubli kiisu ja ikka kuuled sõna , jah , tubli-tubli . ei tule siis külmsalatit nagu . jaa . aga kas sa seda tahad , Jörg , ma võin võtta aiamalt paar toorest sibulat ka sisse hakkida või ? jaa . sest mul selle salati sees sibulat ei ole .